Tutondele. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi kwa tata Mampungu Mpungu Tulendo, kwa babiba, kwa bambula, kwa bamase. Kwa beto bonso tubakamane na mpena mu lwaka vava mbongi, mu kwizi sambila kwa tata Mampungu Mpungu Tulendo. Buna diaka batata na bamama, ni yenge yenge kieno. Yenge. Kwambila kwambila kieno. Ni mbote mbote zeno. Eka batata na bamama, tini tubele, tini biakaka twekena. Bu tweka mu titini tia tandu za nsangu. Nsangu zitadidi kintwadi, ngati kwa tata vo mama, bakamane kwa nsangu zitadidi kintwadi, ha kati-kati dieto, tusidi zo mu mbazi kuna batata na mama, tusileno mulemvo. Eka batata na bamama, wawulikila pi? Nsangu. Nsangu. Eka batata na bamama, diaka matondo mamingi. Beto bu twenina ha zimbana munda tema mbongila kwa tiya. Mpungu Tulendo ntangu vasidi ntangu. Tata, mbo kasonga kwandi mantalu ha kati-kati dieto. Babingi na babingi twena mu Kongo. Babingi tulembolo baka mpena mu tula vava mbongi. Bakakumusu mu mpila ka mu mpila ko. Evo mpe bakaka mpe basidi kutusisa ka basila na zingu ko. Buna kwa beto tubakidi mpena, tufweni vutula matondo kwa tata Mampungu Tulendo, ni dina tulweki vava. Bu twizidi vava ka twiza talasana ko. Ka bu twizidi vava ni mu kwizi tingimisa kwa tata Mampungu Tulendo. Na muna mwe mikono mieto mu bakula muna muntu ka muntu, kansi nkono mina miena nandi ha kati-kati dieto. Mikono mio miena eto ha kati dieto, ukutubakisa ni ntwadisi ya bakutufidisila ha kati dieto, ya betele nkumbu kumi dia mina. Buna ntete takota mu bunzonzi, mu tutangumuna kumi dia mina, batata na bamama, twele kumi dia mina. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Bu butatu bwa solo. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mpeve kumi dia mina. Katutekelandi, katulandilandi, ka bwebe buderede. Diaka matondo mamingi. Mu kumi dia mina ni ntwadisi eto. Kumi dia mina ni kitalatala kieto. Kumi dia mina ni bitini biabionsono bie mu kati dia muntu. Buna bu twenina mu kimbangi kia kumi dia mina, tufweti zaba kansi bungu kumi dia mina diakokela ha kati-kati dieto. Tangumuna kaka tutangumunaka dio, kaka tutoma dia sungamanaka ko, na ka tutoma landa ko kumi dia mina, ka bwe kazolo kututelaka. Kumi dia mina muna mwa tuta yayanana, ni yandi we mvutu ha kati-kati diaku. Ni yandi we mvutu mu bitini biabionsono bikutadidi. Bu we na bimbevo bia sioka ha kati diaku, bu wenina ti mu kumi dia mina wenina, hana ba kutoma mona wonga ko. Bungu zebi ti kumi dia mina ni yandi tama kutwadisa. Bungu zebi ti kumi dia mina ni yandi tama kukamba. Ka tala ti kumi dia mina kumuhana ka vumi ko, kumubakulaka ko, kumusantaka na kani fioti ko mpasi a bikoba bia munwa kwa wamutangumunaka. Yandi mpe kakwiza va ntadisi aku ko, kakusonga lulendo lwandi ko. Bu Kongo ta kwa yandi, na nzitusu yayonsono, na vumi diadionsono, ni hana kumi dia mina kakubakisila. Ni hana kumi dia mina kakwizila ha ntadisi aku. Ni hana kumi dia mina kakwizi kuwukulila. Ka tala nti mu tangumunaka dio kwa, mboko bu tuta mana tangumuna, ka tuta sa nzitusu ha kati diandi ko. Nzitusu ya 14, ni mu belesa mia mibi va ntadisi aku. Ni mu kwabula milembolo delakana va ntadisi aku. Bungu mina andi wa ntete bu ta ma kututela, tufweti viluka. Ka nge tala tata, tala mama. Ka wavilukidi ko, mu bitini ka bitini ko benda ku va ntadisi aku. 14 kumona tizizi tiandi ko. 14 ku mu loto aku, 14 ka kwiza va ntadisi aku ko. 14 mu kwiza va ntadisi aku, ni bunsungu sadila. Ni kimuntu sadila, mboko bubele mu luwawanu, 14, tomolo kunama, tomolo bâ naku kintwadi. Lweka nandi mbesa mbesa. Zimvita ka bo zikwizila, 14 bu zipakalala ku mantwala maku. Bifu bieko ta ma lembo lenda mu kwabula va ntadisi aku. Bu Kongo ta ku 14, bu kakwizi pakalala mu mina andi wa ntete wa mvilukulu. Mbu nunga mu zaba tula mvilukulu ha kati-kati diaku. Bungu ntete tokolo kutisungamana. Katudi nkeletela zazansoni ze mu ntima aku. Aka me tifu titi tie nani bangwala ni ti kwa bakwe kumbelesele. Ka ngana bwena bwe. Tibutu ngwa tiena. Fula bafula tio. Sibila bakunsibila tio, wo ti ngana ni bwe. Kani, ambe 14 bu kata kututele, 14 bu kata kuntela me na viluka. Me bwabu tifu ti tia kwe nwe malavu, nwa buna, tiandi kabika. Ka 14 mene nge ntiri kuntekese ku mantwala, wakumbakisa, ngati bifu biobio tia kwabuka ntadisi ani. Nzololo na bambangi ha kati dia bangwala bani. Tata mikwiza tinwe tia malavu tiri. Ka bu ka lweti 14, kasala nwe malavu ko. Tata mikwiza tiyala tiri. Ka bu kata hana vumi ku 14, buyala buka ha ndeko. Ka buvutu kwiza ntadisi andi ko. Bungu ni mbi yo nze kata ma belesa. Bungu ni mbi yo nze kata ma wungula ntadisi ani. Ni hana 14 kakumbakisila. Aka tala nti, bu ni tanguna 14. Muna mbazi nze kadiaka mu boîte. Muna mbazi nze kadiaka mu bar. Muna mbazi nze kadiaka mu hôtel. Mpasi zani za mpamba kwa ntama kutimwisa. 14 mpe kani sa ni mu loto ko. Bungu ka nta mu hana vumi ko. Ka tala nti vumi ni nta mu hana. Mu 14, titini eti, kala ni hana sarila tio ko. Bu ni lembo tia vutu tia sarila, 14 tuka nandi mbesa mbesa. 14 tuka nandi luzalabana nsunia. Ka tala bifu bio bita ma kundombela 14 ka nta bia bika ko. Buna batata na bamama, ka nsatu aku wavutu zonzela 14. Bungu wo 14, salu tiandi ni mu kaba mbi na mbote. Tala mu mambi kwaku bâ, buna kuvutandi tangumuna 14, kadi vutandi bâ ku mantwala maku. Bungu bu tomo kutiyika kwa mpasi zila za sioka, ziyokele, na buna bwa toko bâ. Ka tala nti wizi tambula 14, buna, muna kati diaku dia ntima, tibatika mu kwe belese mbi. Diambu ni diambu dia bakutela nge leola kwa leolaka. Ah, 14 kazololo leo ko. Buna kwa bakutusila diambu, nwini mamba ma tiozi. Bele ya mina, utama kukamba wa bulemvo bwa mutima. Bu siri bulemvo bwa ntima muna kati diaku. 14 mbo kata mona. Ah, eka tata Banzuzi, bobo kabele leo dia bele nandi. Bwabu bisi kumusonga diambu dio tama kumulwekesa. Nwini mamba ma tiozi. Eka batikiri mu kwe kunzitisi. Muna mbazi, bilumbu bina bivutu kwiza ku mantwala maku. Diambu dio diata, dia wungu dia kati kati diaku. Bu dizolo vutu kala kati diaku, 14 buna mbo kakwizi duka, ni buna mona ngolo za 14. Ka tala ti nge kuta ma kaba bitini ko mu kati diaku. Buna bu simbiriri yaku mbi. Kani tata, mama, lulendo lwa kumira mina ku sa ku lwa mona ko. Lusalusu lwa kumira mina ku mona ku lo ko. Ntemo wa kumira mina ku mona ku wo ko. Bungu batomene kututela ntwarisi eto kumi dia mina. Ni mu zolo songa bitini biabiansoni, tabi ni kumi dia mina difweti tekila ku mantwala. Mboko mu nzitusu yayo yayansoni, yata ma kabila bitini biaku, ni yana mona lulendo lwa kumi dia mina. Ni yana mwina bimangu bia kumi dia mina. Bankaka nkaka zeto, bawu babikula dio, batangila dio mikunga, bayimbilila dio. Ka era, ntadisi ya beto mu yayi mbandu, tutomolo bwa nkati ka bweso. Bungu ntieno mia kumi mikokela kati dieto, ngati talombo vutu yayana nzila, ngati talombo vutu lebakana. Ka ta kutwarisa ni kumi dia mina. Tala kuta mu vumina ko. Nge ni boyo kwa kwaku bwana. Ka wamana kumuvumina, na nzitusu yayansono, yandi mpe mbo kasonga bidimbu na bimangu a ntadisi aku. Bata ti, ah, mwana bakala yiyi ka mpamba ko. Mwana nkento mwa tima tienandi. Bungu nge nzitusu ta songa kwa kumi dia mina, wo wakwe tekelaka, kansi ko babo bata ma kusibila kansi bitini bina. Kansi ko bo kwa bata ma kufietokesa. Nge bu kangamane mu kumi dia mina, bu wena nzitusu ya kumi dia mina, buna bidimbu na bimangu, mona mona bio. Bonso bu kambaka mfumu, badinga nangu na tadi, badinga singomo na tadi. Mpila ka mu mpila ko ya bela. Timbevo tabi tia bakufuriri. Yokela kwa ti kuyokela kumi dia mina mu tiya twandi, mu ntemo andi, yokeleke. Ka tala kuvwe mia mu kumi dia mina ko, nzitusu ya kumi dia mina yikondolwa kati-kati diaku. Tata, mama, a mbongila kwa tiya, buna bisuku bia mpamba kwa tukwizi kubisa ya. Ka talekeno minu mu kumi dia mina. Mu leka minu mu kumi dia mina, tabi tatoko belesa mbi ya mu makati meto. Bungu mina andi wa ntete, e bu tata, tia kwa ntima. Sukula ntima. Bu katumamana kwa yandi, yandi songele bidimbu na bimangu a ntadisi aku. Bu kavutu kwe konkote mo mwamonsoni, bidimbu na bimangu ni moneka bika moneka. Bimbevo bita ma kutukwayisa. Zimvita zita ma kutukwayisa. Madiambu ma mu mpila ka mu mpila ko. Ka tasongeno mo kwa ku kumi dia mina. Bu tuli mana ma songa ku kumi dia mina, utewole nti kumi dia mina mpeve. Kumi dia mina ntwadisi. Kumi dia mina kilwazi. Ka yandi mu kuvumina, yandi mu songa lulendo kwa nge, nge toko mu vumina, nge toko katula bifu bio bia bibi bia ntadisi aku. Bungu nge ntima bu ba wa tia, wuri mana sukula bio bia, wuri mana katula nkeletela mu kati diaku, yandi wizi zakala kwa ngeye, ni twasa ki yata kwe kutwarisi. Masaku ba ma matula, yandi kusobele nzila ku gamburi. Bungu zebi ti wu wena wa meno, kena ndi na mbi ko, kena na mavanga mo malembolo delakana ko. Mu bubote kena, mu bunsungu kena. E luwawanu lobu lukwe bi. Ni hana bamona bidimbu na bimangu va ntadisi aku. Ntama ta batika azimbana mwinda tsema. Ka nge ka bakuyitukulwaka ko. Buna bwa kwama na leo diaku. Buna bwa kwama na buyala bwaku. Buna bwa kwama na mavanga malembolo delakana. Mu kwe sibiri bamponazana aku mbi. Mu kwe vangi kansi mavanga malembolo delakana. Ni bu kwiza mbongila kwa tiya bu tanguna kumi dia mina, ni bu sa ti nkumbu nkama tanguna dio. Yandi ni nge katarila mu ndelo. Ka wo wena ti ke mbelo zandi za kata ma sungamana. Mbi andi ya kata ma zaba, mu zaba kaba mu kati diandi. Kumi dia mina nkati kasungamana, ka kusungamana. E buna kwa mpe bu ta ma yayasa diambu. Ntangu zakaka mpe yandi vutulu kubeta, mu kusongela nti momo ta kwenda ka mwa wa ko. Ah, era nzayene. Ah, ntangu diambu di mazono dia kunturi. Ah, mu kumi dia mina diambu didi ka diena dia dibote ko. Mu kala makambu. Kana mvu zaku, na bitini biaku biabiansoni kumi dia mina ka kwiza va ntadisi aku ko. Batata na bamama. Beto bu twe azimbana munda tsema. Ntwadisi ye neto ni kumi dia mina. Mu bitini biabiansoni ni yandi tufweni sungamana. Ka kuna bwakaka bo tulenda sa ko. Batomo luta mbandu mpeve nkabananu za bitini. Mbi na mbote bakabanaka mankulu mansoni. Kâ nge buna bu simbiriri mbi aku, kani. Bu wungula mbi, kumi dia mina turiri va ntadisi aku. Buna batata na bamama, beto no tutokolo bakula, tusileno mu nlemvo. Ngati ka tata vo mama wena zu, musamu mbazi, batata na mama, tusileno mu nlemvo. Mwana Ngunza, mwana Mananga, mwana Kongo, kiadi kwa nge ngeye. Nge mwana Ngunza, mwana Mananga, mwana Kongo, kiadi kwa nge. Nge wesi ana mu bolo dia bankosi, nge mwana Mampungu, kiadi kwa nge ngeye. Nge mwana Ngunza, mwana Mananga, mwana Kongo, kiadi kwa nge. Kumi dia mina tufweti sadila, nga tutwa nunga mu nsi ya Kongo, ngeye. Nge mwana Ngunza, mwana Mananga, mwana Kongo, kiadi kwa nge. Mvelo kolo luzolo lwa bantu, tata bantu makedika. Mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana luzabu ngeye. Nge mwana Ngunza, mwana Mananga, mwana Kongo, kiadi kwa nge. Ngangu, mfoka, nge mwana Mampungu, kiadi kwa nge ngeye. Nge mwana Ngunza, mwana Mananga, mwana Kongo, kiadi kwa nge. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka diaka batata na bamama, ni mu bunzonzi twenina, ni mu kwe landi muna mwa nkama kulu. Eka bo tukwiza ku lusambulu. Lusambulu lwa bena Kongo, mu yayi mbandu, ni mu zaba kaba bitini. Bubele mbandu ziyokele, sambila bata kwe sambili, kâ muna muntu ka muntu bu kabele na mavanga mandi. E tala tiene kweno, mu mbandu ya twekenina. Kuna kwasidi yidikila mbi aku, ntangu zakaka bantu ka babela ko ko. Kâ mpeve mbo kakusongela timbangi, bakula bakulu kubakula mu mbi yo yasidi yidika. Kâ bu bele ntama lendi yidika mbi, mbandu ka mbandu ka bakubakulaka ko. Bungu mu yayi mbandu, yika mbandu ya nkabananu za bitini. Bu ta mona, bu bele ntama mfumu kanda, bo mu ke mu kati dia kanda mwamu, bantu ni kwabuka bata ma kwabuka, balendi landa bitini bele mpe ku banganga, bele mpe ku bisambidi, ka bata ma bakula ko nti mfumu kanda we mo ta sa bo. Kâ mu mbandu eyi, kani. Mosi bu kwenda, wa nzole, katula wa mitatu ko bakula babakula, mpeve songa kasonga. Nsangu duka ziduka, mfumu kanda, mavanga meko kata ma yirika. Buna batata na bamama, tatomono sarila ngolo. Tatomono sarila ngolo. Mu zaba tomo kaba bitini, mu simbirila kaka mbote. Mansweki meri baka mu kati dia kanda, ma bakwe yirikiri mbi. Bwabubu bitini biabio ka bisiri ako ko. Bungu bwe bu batama kututela. Wuni mbote, kwe nungisi, wuni mbi, simbirila. Ka walenda kutulanda bitini biabio ko. Luku bu kwe vanga mbi kuna, wele fionosoka, songila mavanga ma mabote nkatu, bakula kwa bakubakula, kutula malaku. Kâ mu mbandu eyi tatomono sarila ngolo, tasimbirila kaka mbote ya kati-kati dieto. Bu talosela mpwana ku mbasu, bu talosela mpwana ku mwanza, bilumbu ka biabingi ko, mbo bakwizi zaba nti, ambe tata un tel walosele mama un tel, mwanza kala wira wo kwe. Kâ bu mu ntama bu sakala mavanga mo, ntangu zakaka mpe lendi vutu lama, lendi vutu pusa bilumbu biabingi ka bata mpe kubakula ko, mpe ni yirika kwa mpe kwe yirika. Kâ bwabuna kwa kutama yirika mbi. Bilumbu ka biyoka ko, semparala, semparala, zabakana, zabakana. Bungu wizi kaba mbi na mbote wakokele, waturi ha kati dieto. Ni yandi batele nkumbu kumi dia mina, nkabananu za bitini. Buna batata na bamama, ka tukwenda mwa mulaku. Dia nguri, ti tatomono bakula kumi dia mina, salu tia kumi dia mina kani tie. Salu tia kumi dia mina, mu nza ya mvimba, peleko mu Kongo dieto dia mvimba, bantu bakala magambu basungama, batomo bakula nkati ka bumpungu. Ka tusila mu tandu tina tia ntama ko ti, tata Mampungu kamona kwa timinu tiaku, kaka kipande masumu maku, kani. Mbo bwe sila timinu, ka mbi aku wo yena. Mbo kuna ta sa timinu tia ta ma simbirila mbi. Ambe, bobu tata nkari, nge ndandu ta tomba. Ka ulenda wata nkari ko kuta ma baka ndandu ko, nkari ko kuta yata ko bubika mfumu waka tusonga ntangu basili ntangu. Nge ka ulenda we sarila muntu ko. Ka muntu wo kata ma kubakila ndandu ko, ka bubâ ko, mbo kakukatula. Lumbu ti bu kwe teka mu boutique ya muntu, mbongo zo za simana tekela, bu manisi wele nazo. Mbazi mpe vutu kwe teka wele nazo, yandi bu kakwizi sa inventaire, kamusila tima ko. Ntangu zakaka même beto kwa twe ba chauffeur, mbele kwe sari ku bantu. Bobu tala mu kuyana mbongo zandi za lunga, ni yandi ta vuninga. Mbo katomo vuninga. Même na kwa na camion, na sumba camion nga tia kunkotiselaka mipata. Kâ nge bu kwe sala, mazono wizi hana kwa mafunda mole, bwena bwe, bangula, bangula. Mbo ka yandi wa kutula luse lwa ntoto, wa kuhana zingu, nsayi na nienze ya ntoto ya ta tomo mona. Yandi tia ndandu kata kela ku nge. Ame nge na yandi mu bâ bubote. Ni ntieno mia me kakokese va ntadisi aku, ni mio zitisa, ngatu la bâ mu luwawanu. Kâ tala kuta ma zitisa mitieno mio ko, ni nta ma banza, ma sa kubâ mamingi ta ha luse lwa ntoto. Bantu bakaka batâka nti, mu luzingu, meka na mwini nti, bu batâka babangula mu Mangala nti, yanke kamonaka diaminaka yuma ko, kâ yuma kwa monaka diaminaka yanke. Wewe mu bulemvo bwa ntima, kalendaka tomo timuka ko. Peleko kalendaka timuka ko. Kâ bu lembo bâ bulemvo bwa ntima, titutila kwa kwe yende, lumbu bu kwe bwabana. Bonso batâka nti, sengo mpe nandi sengo kwa mufumba masaka. Kâ tasarileno ngolo, takaleno ha magambu, e tabeno na nkati ka nsayi. Bungu, Bo tubele, tala meso makangama mabele neto bo tubele kwe yende, tubele kwe diati. Bwabu batuzibudi meso, nzila ya tata mo mona, e gana lusonso lwe gana, e gana tari die gana. Kanga gana basiri lusonso kwa kwe tula lutambi. Mboka beto nsi twa kwe tula, wa basiri lusonso wa tula lutambi. Kumira mina utuzibudi meso, ngatu lomba vutu lebakana, ngatu lomba vutu yayana. Ka beto ni beto kwa tutama yayana, tutama wima. Ka tuta ba na nseso ko, ka tuta ba na bunsimi ko. Buna batata na bamama, tasarileno ngolo. Yayi ntangu yifweni. Yeka ntangu ya makedika. Ntangu ya bunsungu. Ntangu ya kimuntu. Mwana tuwayila tata Mampungu. Muntu kabwe kafweni diatila luse lwa ntoto. Tieleka, bamiyari bayizi kutuwuna, batunatina bia bawu. Amboka bu tutama kwe bakuri bia beto beni, ni bo tutama bia bongela, ni bo tutama bia zitisila, ni bo tutama bia sarila. Buna tabakuleno mu yayi ntangu. Beto batomolo kutulwengesa. E ntangu basidi ntangu bakwizi kutulwengesaka. Kani ntama banza, mbuku ba ntangu, ka bafuta kutulwengesa ko. Ni tala kwa bika tutalaka. Bungu nge bu ta longa mwana kata wa ko, bu ta longa mwana kata wa ko, bu ta longa mwana kata wa ko. Bu bakwizi kumukanga bamutula ku boloko, ntama banza, mu lumbu tio kutoka kwenda ntinu ko, mu kwe yula mwana kansi diambu kavingi. Batata bakaka babwana bobo, tala ni ko kafwila ti kafwila ko. Bungu, timuna kakwinga ku ntimunu, mambu mamingi mfutiri mu bungu dia yandi. Bwabu, ti ke kazaba kuna boloko kuna, kabwemi, kansi misamu mie kuna. Bungu batama mulonga, katama longa kana ko. Kumira mina ntama nuko katuturisa. Bubu tatiri na ntangu, ti tabakuleno bunene bwa kumira mina, ngatu batata na bamama, tamona nkembo wa Mpungu, Mpungu Tulendo, buna batata na bamama, tusileno mulemvo. Kumi dia mina mvilukulu, e tata Mampungu, se ti mvilukulu mu Kongo ni dio tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. E luzolo lwa bantu, e tata Mampungu, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. E ata bantu, e tata Mampungu, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. E makedika mpemba, bulemvo bwa ntima, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Tumamana luzabu, e tata Mampungu, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. E ngangu mfonka, e tata Mampungu, se ti mvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye kufwila ndi nkembo, Se timvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye, kufwila nzi nkembo. Se timvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye, kufwila nzi nkembo. Se timvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye, kufwila nzi nkembo. Se timvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Mwana muntu yaye, kufwila nzi nkembo. Se timvilukulu mu Kongo ni yo tuvukila. Balongo, tukubamane? Ngeta. Eka batata na bamama, ntangu mpe yina mu mwendo yenina, ntama banza bu twena mu bunzonzi, ngati kwa tata vo mama siri nazo peleko, tuyombokele, kotele bitini biaka. Batata na bamama, tusileno mu lemvo. Tondele. E Kongo dieto votoka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga, Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga. E Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga, Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga. E lukubama, lulwenga. Lukubama, lulwenga, Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga. E Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga, Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga. E lukubama, lulwenga. Lukubama, lulwenga, Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama, lulwenga. Babo, tukubamane? Ngeta. Eka bitini biakaka tukenina. Nsangu zeneto awa mpe mama yoko banakisina minda. Mazono kabutukidi. Mu lumbu tia uti ngengo mazi karene awo ngati bamunakisina minda na tata peleko tata Nkumu mpe kuta mazi karene mu titini tia mbutukulu andi ya lumbu kia uki. Buna batata na mama, tusileno mu lemvo. Tondele. Eka. Mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama, tuyimbila kwe. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama, tusambila kwe. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama, tusambila kwe. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama, tukumama kwe. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tileka kiadi yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya mawu tulombele kaka. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Tileka kiadi yaye, mpeve ya longo tulombele. Kiayala bo mu beto. Mu mpeve. Kiayala bo mu beto. Mpeve ya longo kiayala bo mu beto. Oh, mu beto, eh. eto Mampungu, Mpungu Tulendo, ye matondo diaka. Tuka muna mansansa ma bwisi utuviniki kinoko kituri zunu nema mika mu Kongo dieto. Kinoko kia mazulu neti ya bionso mu kukirika niamba. Kadi tusidi kimbangi vava. Be mu nkwa musunu, mu mpila ka mu mpila ko tata. Nlangu wa songa dimuna bimangwa kati-kati dieto. Watula ntomosi yina idelakana kati dieto. Mu lulendo na mu lutumu lwaku. Molevu matatu tuvomele tusi tuka ngeta. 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 E nkasukulu. Echa. Tuzo bongele bibuka batata na bamama. Tukundiri. Tukundiri. Matondo. Eka batata na bamama, tuyokele mu titini tia nakusuni minda kwa babo babotamane kwa babo babutukiri kwau, balungusi mivu miau, ha kati-kati diau buna batata na bamama tusile na mulemvo. Tutondele. Mama Ngunge, mama kayela bwila. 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 Mama, uwa basambila. Ningula Nzambi. Ya beto boto sambila. Eka ya munganga e, mama Ngunge, mama kayela bwila. Mama Ngunge, mama kayela bwila. Baba Maresere baba sambila. Ningula Nzambi. Baba Ngunza baba sambila. Eka ya munganga e, mama Ngunge, mama kayela bwila. Mama Ngunge, mama kayela bwila. Mama Ngunge, mama kayela bwila. Oh, mama, nzonzela bana. Mama Ngunge, mama kayela bwila. Mama Ngunge, mama kayela bwila. Balongo, tukubamane? Ngeta. Eka diaka. Tata Nkumbu, muna kusunuza minda, a ntadisi andi. Buna mu yayi ntangu bu tumuwana zu, yandi beni mutu mu kutubangulula mu buna budelakane batata mama tusila nunde. Tutondele. Batata bamama, nsileno lemvo. Ka ntete mu tisongana tata Nkumbu ya Nkumbu, mwisi Mbembe mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, mbangi mu lubundu lwa Bulama na Ngunza, nsweki wa Amicale, muntu wa lusulu 10 dia mina. Buna batata mama, nsileno lemvo. Eka tata Nkumbu, ni lumbu ti kabutuka, na yiza mu nza yayi, le 15 avril. 15 avril, mu kusamba kwe. Buna mvu yikamane mu zingu tiani, matondo ku tata Mampungu Tulendo kwe ku Nkebe, matondo ku babiba bo babonso, zo ni nsangu wa zinani, batata mama, nsileno lemvo. Tutondele. Tata Muteleka teka. Landa ilande, landa ilanda, landa landa ilande, landa ilanda, landa ilande, talandeno, oh. Landa ilande, landa ilanda. Kumeta boma wa, oh, landeno, oh, ya, aluboteka kwiza ya ne makolo meta boma bwa. Landa ilande, landa ilanda, landa ilande, talandeno. Oh, landa ilande, landa ilanda, landa ilande, talandeno. Landa ilande, landa ilanda, landa ilande, talandeno. Oh, landa ilande, landa ilanda, landa ilande, talandeno. Landa ilande, landa Balongo tukubamane. Ngeta. E kambe, ni mu kwe landi muna mawono, titini tia tata Mfumu bu tikatukidi, bwabu titini tia mama Banoma Malanda. Buna ni yandi biani mpe ukutubangulula, ka bo buna bitini bia yandi beni na batata na mama tusileno nlemvo. Tutondele. Tata na mama tusileno nlemvo. Tutondele. Ntete ndiena kutisonga, ndiena Malanda ma Malanda. Mwisi Bumbu mwana Kwimba ntekolo Ndamba, mbangi vo ntwalusulu ya kumi dia mina. Nsangu ze nani, mena nabutuka le 14 avril. Mazono nabutukiri, donc, ni mweni navutula matondo kwa mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, na tata Mampungu Mpungu Tulendo, ntangu nakisi mina. Balongo tukubamane. Ngeta. Balongo ti. Tina. Landeno nzila yo, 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 talandeno nzila yo, bakulu beto basisa yo. Landeno nzila yo, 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 landeno nzila yo, bakulu beto basisa yo. O talandeno nzila yo, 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 talandeno nzila yo, bakulu beto basisa yo. Landeno nzila yo, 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 landeno nzila yo. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Tukubamane? Ngeta! Bika batata na mama diaka matondo mamingi, bitini tubele, bitini biakaka twenikina. Ntangu mpe yina mu mwendo yina. Kadi mu yayi ntangu, ntete takota mu lokola tia mayangi. Muna muntu ka muntu ko. Bu kenina vava, nkwa musunu nkaku musu. Mpeve ya bena Kongo yakulumuka mu dimbu kia Mbau. Buna ni tiya twawutu tusungamana mu yoka miamiansoni ku mbawu. Mu nkwamusunu zazo, mu kakumusu mu zimvita zazo. Ka tuzimbakanandi Kongo dieto, na titini kitadidi kia mbazi. Mfumu kata, bwe ko kanungisa mbazi. Buna kwa bakulukulu beto batekela mu Kongo edi, batekela mantwala, miamiansoni miaba ni yaki yaki. Bungu luzolo lwa tata ka lwena luzolo lwa beto ko. Ni luzolo lwa tata lusidi ke mfumu kata kavutu twarisa Kongo diawu di mu buna budelakane. Buna batata na bamama, tusileno mu nlemvo. Tutondele. Buna beto babonsono. Batata, tusileno nlemvo. Matondo. Nta mona mole ti banokana. Ka pele ko tata kimukisi tulengele. Ti tuzisa? Sambila. Ti tuzisa? Sambila. Ka tusambila ni mu lumputu, buna ka tubakula ko. Tamana ta, oh, je prie. Ka tubakula ko kansi tasa. Ka tamana ta ti sambila, tuzisambila. Sa kwa mbila. Buna mbo tubakula, ka bo tusambila. Sa kwa mbila. Bonso, siri mbila kwe tata, tata ye mwana. Abo kwa, ni zonza lweka zonza nandi. A tata, meno emi, meno emi, meno ebu, meno ebu. Bobu tasa bona nsayi yayansoni. Twasambilileno muna kati. Ngati bu tuduka, beto babansoni, tabâ ni yaki yaki. Baluwiri batata na bamama. Wila kwani, beno bakonze bani, mpasi lwanunga mu mvita zazo lungwila. Wila kwani, beno bakunzi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo lungwila. Wila kwani, beno bakunzi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Meno bitsuwa tiari, nza ya kondo moko ngwila, mama wa ndombe, bwende sela ye lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Oh, lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Meno kimpa vita tiari, nza ya kondo moko ngwila, muta mutina, mena wondolo lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Oh, lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Meno kimbangu kari, nza ya kondo moko ngwila, mama wa ndombe, bwende sela ye lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Oh, lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Mu bitsuwa tiari, nza ya kondo moko wela, mama wa ndombe, bwe wosela ye lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Oh, lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Weta bonga tiari, nza ya kondo momo wela, muta mutina, yandi basekele lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Oh, lungwila. Wila kwani, beno bankundi zani, mpasi lwanunga mu mvita zazo. Oh, lungwila. Wila kwani, Wa kututa Mampungu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambo. Oh, teka kututa Mampungu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambo. Mfumu e wa bisambo, mfumu e. Mfumu e wa bisambo. Mfumu e wa bisambo, mfumu e. Mfumu e wa bisambo. Mfumu e wa bisambo. Tusambidi. Ngeta. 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 E nkasukulu. Ngeta. Kuna batata na mama. Yayi ntangu, muna muntu ka muntu ko kati gana mvimba. Ntangu zakaka mu nzimbulu za mikunga, mfumu wa kasongaka. Bieko bikwabukilaka mo, bieko bikotelaka mpe mu nzimbulu za mikunga. Mu lumputu bakututelaka nti, chanter, c'est prier deux fois. Buna batata na bamama, kani miole mitatu bakutuhana ko, ko mu yangidika zinitu, batata na mama, tusileno lemvo. Buna bankwa masikulu, tibeta seno ko. Balongo tukubamane. Ngeta. Batata tukubamane. Ngeta. Bamama tukubamane. Ngeta. O yenge zola mayangi. Zola. Yenge zola mayangi. Zola. Tukutamane, tukubamane, tukutamane. Ngeta. Tukutamane, tukutamane, tukubamane. Ngeta. Yenge batata yenge. Zola. Yenge bamama yenge. Sala, sambila wasala. Sala, sambila wasala. Yama, yama, buya tsamukiri menga, eh, nzila ma yama, yena nzila bunsana, eh, nkembo yaya. Eh, nkembo, eh, nkembo yaya, eh, nkembo, eh. Wolo botanga ndoki, wolo botanga. Ndoki. Wolo botanga ndoki, wolo botanga. Ndoki. Balongo ti. Tia. Balongo ti. Tia. Yama, buya tsamukiri menga, eh, nzila ma yama, yena nzila bunsana, eh, nkembo yaya. Eh, nkembo, eh, nkembo yaya, eh, nkembo, eh. Yama, yama, buya tsamukiri menga, eh, nzila ma yama, yena nzila bunsana, eh, nkembo yaya. Eh, nkembo, eh, nkembo yaya, eh, nkembo, eh. nkembuswa. Oh, mama Kimpa Vita, wa longo wenina mu nza. Oh, tala wa longo se wakembuswa. Oh, lukala Kala wa longo, wa longo, e wa longo, kala wa longo, se wakembuswa. Kala wa longo, wa longo, e wa longo, kala wa longo, se wakembuswa. Balongo, tukubamane. Ngeta. Mama diaka, matondo mamingi. Eka matondo mamingi, ngati kwa tata vo mama sidi nazo, ntete tala nazo, ngati bansweki nsangu zena wo, batata na mama tusidi na ndembo. Eka kubi siki banguma. Ngati ku wambila a iza kwiza sika nguma. Ntete ntete sa lomba nzila ya mbongi. Sa sa sambu lombele nzila, mboko ni nzila yina lendi. Bungu tantu tweka bitembo biabingi. Buna kuba mpeve ni mo bia tisonga. A, ku bisiki bia nguma nzila kabakiri, mbila kabakiri. Ya nge kaka yina. Tuka lomba, ya beno batatu ye, sa lomba, sunu lomba nzila ya mbongi. Mbuku ni mwendo lwele buna batata na muchilo. Nga tisure ko. Dibundu dia malongo nke. Nkembo. Dibundu dia malongo nke. Nkembo. Dibundu ti. Tia. Ingeta, nganga, nganga badila, Musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweke ya zimbe muna tsambu ka tiena kwa Amicale. Mu kimbangi vo ntalusulu ya kumi dia mina. Batata na bamama, batubakiri, ni ma kututariri, mu kutuke bamba kaka moyo. Bitini bia nkinzi, mvula nkama, centenaire ya Amicale. Bamama, mu vwatu, mu lulwata, bonso mu balwakanu na kipepela kia Amicale. Ndombi, mpembe ndombi, mboko ni mbwaki. Buna ntete mulele weko, bamama lwasolele. Mulele wau wo, mbo lwayula bamama zonza na bamama mutombo. Mulele wo, 600 wena, 3000 francs. Bata watekela, buna iza wasumba, wenda wasarisa. Bamama mbo bakuluhana nsangu mbo lwayula. Bilumbu bia bilokela, mbo bamanikaka wo mu mwelo, mu porte ya mwelo wo kane. Matila talaka motif wo, deso zina ze munda. Wa kani meno, ikuna kani sumbila mpe ka sina ntondo ko. Ka motif tabi wa ba bobo bu, wena nga tilu wa wonela ba harmonie ya ba. Buna bamama, nsangu za mulele ni za wuzo. Matondo, matondo. Buna bamama, beto bansoni kwa, mbungu ti, batata mpe, ni wuka mpe tukwe sarisi. Banga mizaka, abacoste, chemise, mulele ni wawu, bamama mpe, mulele ni wawu, tuseno, mu bungu dia Amicale. Mboko na bitambala bia mbwaki peleko ntoshi, bia mbwaki batata tala mputu kwe sila mbwaki, buna mulele ni wawu. Matondo mutamu. Bamakesa, tia lumingu, ka tazimaka nandi, tagana nsangu beto babonsono. Ku mansuka ma tilokela, bamakesa, titini, baneto, tulanda, tusungamana, bamakesa. Mboko mpe, bo babansoni bena mayindu ma botama, ma baka baptême, bakota kwa mu dibundu dikulu dia nsi, bakwa bangunza. Tuka samedi ya mbazi. Mbazi jeudi, vendredi, samedi. Mu 17 heures, catéchisme izubukiri, ndongokolo ibatikiri, ku bo kwa babansoni, kwa batata, kwa bamama, wuna ti, na nzolo na baka baptême bana, na kota kwani mu dibundu dikulu, na kota kwani mu bungunza. Buna catéchisme, samedi mu 17 heures. Beto babansoni, ni kwa kuku, mu kwe landi catéchisme. Ndongokolo, mu bungu ti dibundu, bu kota, zaba ka nsobu na longoka, ngatu wazaba, ka kisimbila, ka kitukiri, ka kota zulu kwenda, ena ka bosila. Buna ni ku catéchisme, tunongela ka biabiansoni. Buna bo twizeno, bo twizeno, tasonga nkumbu. Zo ni nsangu. Tata na mama, tata Milandu, songelezo, tata Nsweki. Ti tuka ti sa bundana, bobo tasungana bitini bibiri neto, ya mta muntu, bobo tabundane. Bu kakotele ku nzo, yandi mavimpi ma nitu, ma ye pipana. Kaka mpe ya lubu, buna kwa musuba bwingi. Bubu ni tata matoko bonga kwa bifwiti. Ka tata ti bu mwa fioti kwa ka batuma ti bako. Nsangu tuma baki ntwari. Ni palito kumukwamisa. Zo ni nsangu, batata, bamama, za mu tababula, tuseno mulemvo. A mulemvo tubabale mu nsangu. E nsangu bavutu kututulisila, tata Nsete, ya Nsete, mbuta muntu tubundanaka, mama Nieki, Nieki Bubote, ka ni katikiriza pe tala mama, mbangulu tubaka na manima, ka zu ndineti, Nieki Bubote, kongo masa kuba, ni matondo kwa mu mangu bisi tata akati diandi. Tondo. Tala masioni lemvo. Balongo, tukubamane? Ngeta. E ka nta mabanza, ma ni ma nsuka tukenina. Buna batata na mama tusileno lemvo. Tondele. Buna tuka kweto ku mansuka. O tutonda. Tutondele. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Mampungu wakulumuna mpeve kwe kanda dia ndombe. Sambu tukulombele. Mpela be nzimbu na be mambu be wasonga kwe bayeto. Sambu tukulombele. Tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Tusambila. Ntete ni matondo diaka twena vutula kwa nge Tata dieto Mampungu, Mpungu Tulendo. Matondo kwa mbangi za ntoto, kwa mbangi za mazulu, kwa babiba, kwa bambula, kwa bamase. Mbazi ka mbazi zazo za bumpungu mu ntwalusulu a kumi dia mina. Buna Tata Mampungu Tulendo, nkia mpila kiese na nkia mpila mayangi. Tuka kuna mbatukulu lokola ki yayi ntangu ya mansuka. Buna ni matondo twena vutula kwa beto babonsono buna bu tulweki mu kwizi sambila kwa wana ngeye Mpungu Tata. Abeleke wafwanisa, wakukisa, lungisa mana mafwana lungana ha kati dieto Mfumu. Lumbu kia mbazi miena yoka mu Kongo, mia wuri mana zaya. Ka tulombele Mfumu, mu tula dzunu, mu tula kia, mu tula nlembami. Yaki yaki tulombele mu Kongo dieto. Bia bena fula mu fula, bia bena tamba mu tamba, bia bena sibila mu sibila. Biabio Mfumu biena fwa mpoza. Bungu mu yayi mbandu, nkabananu za bitini. Mbi twena lomba ya komboka vaika, mbote ya temuka mu kimbangi kia kumi dia mina. Buna mu yayi ntangu, twena vutuka muna bifulu bieto. Bakaka bu tudiata mu ntambi ntambi za malu. Bakaka bu tukota makumbi. Ka Mpungu Tata tulombele, watekila mantwala, mpeve ya kumi dia mina ya yala bwa yala nsanda ha kati-kati dieto, miole pele tatu pele. Mu bilumbu bita mavutu kwiza, tavutu kwizi bundana mu badiaka kintwadi. Luwawanu tulombele, tuka be ku nsi za nzenza, bonso kuna mbanza Mputu, ku bamama Zebi Pauline. Kuna Kikonko, kuna mbanza Nzinzi kwa batata Ntalani Malela. Ngolo za mpeve tulombele mu kimbangi kia kumi dia mina, luwawanu mu bitini biabionsono, mu luzolo na mu lutumoleno, mole vo matatu tulombele. Bisi kutumokesa mu yayi ntangu. Beri na nitu basisa nitu kwa batini ntete nitu bana zo pele. Matondo, matondo mu luwawanu lwa mpeve ya kumi dia mina, ngeta. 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 E nkasukulu. Echa. Tukunziri. Tutondele. Abu. Pia. Tokono mu kiese fulu kia mayangi batata na bamama. Tondele.